Nos a kompartí hopi ideanan. Pa nos tabata ideal pasobra den e grupo ku nos a topa tabatin maestro di skol tambe, entonces semper naturalmente ta na bienestar di enseñansa. Mi ta hasi oportunidat di presentá ken tabata huntu. Mi mes ta e voorzitter di e stichting. Bandi mi mi tin señora Lejuey ku ta e direkteur di e stichting i sintá den padilanti di mi tin e dos direkteurnan ku ta señor Lopez ku ta direkteur di EPB Playa i señor Matilda ku ta direkteur di EPB San Nicolas. Den nos enkuentro nos ta papia diferente bottlenecks, laga mi pone asina kinan, ku nos ta enkontrá kunele i ku ya nos a kompartí ideanan. En todo kaso nos a sali afó hopi satisfecho i en espera di e nieuwe minister van Onderwijs pa nos por sigui elaborá kunele. Un di e prioridatnan ta komun i koriente ku bo tin un eskases di maestro di skol. Esei ta un di e preokupashonnan ku nos ta trese dilanti. Nos a pidi tambe mirando e tipo di enseñansa ku nos ta representá un tiki mas fleksibilidat. E skol ta kresiendo, tur e dos skolnan ta kresiendo, anto nos a pidi un tiki mas fleksibilidat, nos a papia riba esei. Un dje kosnan interesante ku nos a trese dilanti ta ku nos tin pensamentu pa bini ku un middag EPB pa bo por ubiká e muchanan ku bo ta ku ta drenta den bo skolnan. Nos a papia di lei, pasobra den e kaso di EPB no tin un lei pa e tipo di enseñansa aki. Dus esei tambe ta un preokupashon ku nos a trese dilanti. Nos a lubida algu? Esei ta un grote lijnen. Sí, e personal, e lei i mas fleksibilisashon tambe den maneho di finansas. Esei ta un dje puntonan tambe ku nos a toka ku den e supsidio ku nos ta risibí anual, bèrdat, no tin un pòst eksplísite pa pa profeshonalisashon òf proyekto ku merkado laboral i ku nos lo ke wak mas ateshon bai riba eseinan e añanan benidero. I e lei pa ku enseñansa profeshonal lo tin ku basa su mes riba esei tambe. Pasobra awoki aktualmente nos ta operando segun e lei di voortgezet onderwijs, ku no ta e situashon ideal.